Ze-hard work sifanele abantu abakhe. If ubungekho lo mthetho, bosebenza amaphupha akhe. Sebenza kanzima, sebenzela ukuba tshate, xigqibonxibisa uzakhela umzi nomfazi wakhe, mama wabantwana, yinto yonke ebomini bakhe. Zonke izinto zajika ngosaphume nomsebenzi, zangahlala enyanga zininzi, then buye ekuseni ngo-3. Le nto ingumfazi nesibindi, man, veze elinye uhlangothi, fikeleli nenye indoda. Kanti umfazi yintoni? Ubecinga uzitholela umfazi o-right, kanti uthola umxoki. Utheni lo mthetho wakenzi thina? Lo hulumeni ubulala thina. Kudala bexelela ngabo. Kwangekho lo mthetho, uthando lwalubumbene. Ngoku sekukhona lo mthetho, uthando luyasikwa kwekrele. Yabuza indoda, ngubani lo? Wathi umfazi, ngumyenam lo. And kulibe tsufowunela men kujwetsa usahloke imo. Vele yaxakeka indoda, kwaphela nobuciko. Xa izama uxhathisa, nangumfazi ebamba ucingo, ubiza amapolisa. Bamxelela, jonga ke ihlo, apha kule ndlu yaphuma sapha nesi sikuwa isitixo. Bamdlakazelisa, bemkhupha nekrexe lisitsho, bathi lena yindlu yomfazi, into yakuthi umthetho utsho. Utheni?